Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 16 tarík Ogost 2024, cúkkurbaror hóbor. ARC News hóboror surhi. Bangladecór zobinor uore noya Prime Minister aiccé dé íbaré aros Rohingyar activist ókkolor. Arkanor Mondu cóorot Mog bagi military councilor hámlat Rohingyar moot. Arkanor Mondu cóorot Mog bagi lorai nofaronor zoriya becbák negrasma ókkol farar gái Bangladecór zominot. Arkan raijjot cisbis ókkolor malfottoror dam uçá decóittar perecani. Hóboror tofsil. Bangladecór zobinor uore interim governmentor Prime Minister óiye dé Daktor Muhammod Yunusor hañsé dec duniyat asé dé Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun aros gorí aiyér dé Rohingya musolman ókkolólla bálaiyé torika loiyóre ham gorí zaibo dé enónore acá gorér en hoiyóre Rohingyar zimmadar ókkolor torfóttun aros goríyóre aiccé. Bangladecór zobinor uore noya Prime Minister aiccé dé Daktor Muhammod Yunus loiyóre dó Rohingya Network Womenor zimmadar Miss Winor torfóttuno taalukot asé dé enanot dó ehónor thaimor mazé yó nizor koumolla buliyóre bálaiyé torika loi ham gorí zaibo dé enónore acá gorí zar en hoiyóre Miss Winor torfóttuno aros goríyóre aiccé. Bangladecór zobinor uore lamba thaim foijjonto táki aiyér dé Rohingya musolman ókkol kemor bútore yó becabeci ocántit asé dé enónore yó sóli zaibo dé en hoiyóre yó acá ummot Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun goríyóre aiyér dé yó asé. 2016, 2017 mazé military council NLD naforodi Mog ókkole miliyóre Rohingya musolman ókkolor uore genocide gorónor zoriya 10 lakor uore Rohingya musolman ókkol Bangladecór zobinor uore sára loi táikke dé ítara kemor bútore yó trafficking oddó endilla criminal ókkolor zoriya ocántit asé dé enanolla buliyóre Bangladecór Prime Minister Daktor Muhammod Yunusor hañsé yó sual gorí aiccé dé yó asé. Bangladecór zobinor uore noya Prime Minister aiccé dé íbaye Rohingya musolman ókkololla buli kissúkkan bálaiyé torika loi ham gorí aibó dé enónore yó acá ummot gorí aiyér dé yó asé. Bangladecór zobinor uore accíl dé Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttuno Rohingya musolman ókkololla buliyóre bálaiyé torikar sáte ham gorí accíl dé engoríyóre ehónor thaimot aiccé dé Prime Ministeror torfóttuno bálaiyé ham gorí zaibo dé enónore yó acá ummot gorér en hoiyóre Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun aros gorí aiccé dé enanor fúañti ana Arkan raijjo Mondu cóoror mazé din bodin ocánti ói aiyér dé íbar mazé címa ókkol becabeci bondók bana laikké dé enanolla buli manúic ókkol Bangladecór kúle aái nofarér dé enanor babote yó Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun Bangladecór hókumotor hañsé aros gorí aiccé dé ki hoilé Rohingya musolman ókkolore sára dibolla buliyóre yó aros goríyóre aiccé. Yián óiye dé Rohingya activist leader report. Arkanor Mondu cóoror mazé Ogostor 14 tarík 2024-or hálotor mazé Mog bagi loiyóre dó military council loiyóre zobordos lorai ói aiccé dé íbar mazé Rohingya musolman fañs zonor uore moot óiyore 1.5 zonor uore Rohingya musolman ókkol gáil óiye dé enónore report diyóre aiccé. Mondu cóoror 2 lombor mahaldat asé dé Mog bagir torfóttun dó military council loiyóre hámla gorí aiccé en hoiyóre Rohingyar farar uzu boro bum ókkol dó drone ókkol missile ókkol maijjé dé íbar mazé Rohingya musolman ókkol becabeci cóhid óiye dé en hoiyóre Arkanor bútottun perecanir sáte report diyóre aiccé. Ze Rohingya musolman ókkol gáil ót lastat foóñiccé goi tará ehónor thaimor mazé dabai ucóto nofar, daktor hána yó nái, dabai duan ókkol ó nái, ehónor thaimor mazé tará elaj goitté becabeci tokolifot lastat foóñiccé goi en hoiyóre Mondu cóorottun becabeci perecanir sáte elan gorí aiccé. Gáil óiye dé éçe bútore zena Lasmiyar fua zena Mustafa yó íba yó cámil asé dé enónore yó report diyóre aiccé. Mondu cóoror Hárifarat asé dé 2 lombor mahaldar Rohingya ókkol ó becabeci gáil ót lastat foóñiccé goi dé enanor fúañti ana Ogostor 14 taríkor hálotot 1 baze 20 minit óiye dé thaimor mazé Hárifarat asé dé Rohingyar uore hámla gorí aiccé dé íbar mazé gura fuain dó beçiyain ókkol becabeci moot óiye dé enanot dó gura fuain dó beçiyain ókkol ó becabeci gáil óiye dé enanore yó report diyóre aiccé. Ogostor 5 tarík 2024-or hálotor mazé yó military council loi Mog bagi loiyóre maramari óiye en hoiyóre 500-or uore Rohingya musolman ókkol cóhid gorí félaiye dé enanore yó Rohingyar torfóttun becabeci perecanir sáte elan goríyore aiccé. Ar dhakor torfóttun Arkanor Mondu cóoror Kindongot accíl de U Halu 50 bosór umor óiye de uggúare Ogostor 12 tarikká halotor mazé Mog bagir torfóttun guli mari mari félaiye de enanore yó riport diyóre aiccé. U Halu hoó de uggúa dormoiyor uggúa zimmadar accíl de enna hoó de ehónor thaimot uggúare cóhid gorí félaiye de Mog bagiye enanolla buli uggúar femilir torfóttun beca beci perecanir sáte hoiyóre aiyér de ennan hoó de cisbis ókkolore lutfat gorí leigiyói de enanore yó elan goríyore aiccé. Arkan raijjo Mondu cóoror mazé din bodin Mog bagir torfóttun hámela gorí aiyér de ibár mazé beca beci Rohingya musolman ókkol ocántit lasat foóñsar goi diyó asé. Yián óiye de Mondu riport. Arkanor Mondu cóorot accíl de Nekra song ókkol beca beci Bangladecór ekule farar goi de enanore Bangladecór BGB zimmadar Muhammad Mohiuddin Ahmodor torfóttun elan goríyore aiccé. 13 zon foijjonto BGB ókkol Bormar e saidottun Bangladecór zobinor Teknaf bai zenna Nazir fara asé entun góli goi de enanore elan gorí aiccé de ennan hoó de 15 tarikor biínna 7ta bazar de thaimor mazé Bangladecót góli de enanore yó hóboror mazé lekí diyó asé. Din bodin Bangladecót zobinor uore aizar goi de ítarare wafes dibálla buli yó kucíc gorí zat táker de enanore yó Bangladecór BGB zor zimmadaror torfóttun elan goríyore aiccé diyó asé. Arkan raijjor mazé din bodin lorai ókkol soler de ibár mazé beca beci Nekra song ókkol loraittun háriyore dár goi diyó asé. Yián óiye de Bangladec riport. Arkanor zobinor uore lorair zoriya beca beci cisbis ókkolor dam monga uri aiccé de ér bútore Arkanor zobinot ehónor thaimor mazé ek bissá fanore 80,000 tiyar uore besi aiyér de enanore yó Aikkafor zobinor uottun riport diyóre aiccé. Arkanor zobinor Punajan cóor, Cóto cóor, Mrau cóor, Eng cóor, Mimba cóor, cóor íninor mazé yó malfottoror dam ókkol uri aiyér de enanolla ehónor thaimor mazé decitta manúic ókkole háite loite beca beci tokolifot baijjé de enanor dó. Arkanor Mondu cóoror mazé yó ek bossá solore 6 lakor uore besi aiyér de enanore yó Mondu cóorottun riport di aiccé de enanor dó. Budirong cóoror mazé yó 2.5 lak foijjonto ehónor thaimor mazé soil ókkol besi óre aiyér de enanolla buli Rohingya musolman ókkoltun tiya foicá nai, háite loite yó beca beci tokolifot foóñse goi de enanor fúañti ana Arkanor hátoruwan cóoror mazé cisbis ókkolor dam ókkol beca beci uri aiccé de enanolla buli decitta manúic ókkoltun háite loite solafira goitte beca beci tokolifot lasat foóñse goi de enanore Arkanor bútottun hoiyóre aiccé de enanor dó hono UN agencir torfóttun modot goríbolla ezazot no fadde ítalla buliyóre ehónor thaimor mazé Arkanor decitta beggún perecanir sáte samna goríyore aiyér diyó asé. Ar dhakor torfóttun beca beci lorai ókkol ói aiyér de enanolla buliyóre yó cisbis ókkolor dam fottor beca monga. Rengumottun cisbis ókkol Aikkafot agor dikká no ane. Budirongó malfottor góli no farer, Budirong gólot do óile Mondu góli farer. Mondu tohón cisbis ókkol monga dam uri giyé de enanore yó perecanir sáte elan goríyore aiccé. Yián óiye de Arkan State Report. ARC News ore soiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.